我们请大家Já, parabólur, eins og það lútað okkur, eru ekki stærfræðilegt hugtak, heldur frekar eru að leika okkur að búa til músík og tromma á svo kallar endurvarpsparabólur sem hafa verið í eigu landsverkjunar til langstíma og dreift sér hálendið. Já, þessar parabólur eru orðnar að trommum í rauninni. En voru upplýðan að nota sem hvað lífa fyrir... senda upp á háfjöllum eða Nei, jó, þetta eru loftnet sko þetta eru diskar endurvarps söfnunardiskar sem safna útvarpsbylgjum já og þetta eru sem sagt hlífar fyrir diska já og fólk getur séð þetta ef þetta keyrir hálendið þá getur séð þetta upp í möstrum svona þetta hvað hvítar kúlur upp í möstrum ykkur staðar langt í fjarskanum sko svona náttúrulega eru hvítar trommur En þetta í rauninni trommur, þannig að framan á þessu stóru trommunum til mér, þetta skiptist í tvennt, þetta annars vegar þríhendar kónur sem eru úr trefjaplasti sem við spilum á og hafa mikinn tón, hver fyrir sig, og sérstakann tón. Það allir með flötum toppi, sko, en annars svona þríhendar. Og hins vegar svona stórar trommur sem eru... Að bassatrommur sem eru hvað, allan að 60 tómur ykkur fyrir þessu? Já, það eru 1.90 og það byrja í þverjum ál. Já, Svona risabassatrommur, svipað og japansku taikotrommurnar eða trommur í ýmsum kúlturum viðsverum heim eru til svona risatrommur. Þetta var ekki verið til íslenskum kúltur, ekki fyrir núna. Nei, og hvað er ekki verið til í heiminum? Þetta er bara frumflutningur á parabólur, það er ekki dörri síðan. Já, ekki. Endurvarps. Endurvarps. Parabólur. En við erum eiginlega áfram færa sko útvarpsbylgjurnar sem að hafa fest inn í parabólur. Já. Við erum að ná þeim út og þá fara Það er eitthvað staði, sko.